السلام عليكم، مرحبا بكم في la chaîne نبيل ديبو. اليوم ان شاء الله غادي نصحوا واحد l'examen ديال l'échantillonnage 2017 2018, la session ordinaire. اذا غنبداو ان شاء الله ب l'exercice 1 اللي كيدوي على l'échantillonnage, la partie الاولى. Une dernière étude exhaustive menée en 2017 a montré que les dépenses des Marocains en produits de première nécessité varient entre 500 dirhams et 1500 dirhams, avec une moyenne de 864 dirhams et une dispersion mesurée par l'écart type de l'ordre 64. L'écart type de l'ordre تعني بها l'écart type ديال la population، يعني سيغما، يعني عندنا sigma est égal 64 64. L'écart type de l'ordre 64, donc 2 ans après, le bureau d'études vous a chargé de vérifier si cette l'information est toujours d'actualité. On souhaite retrouver une dépense moyenne qui ne soit pas différente de la moyenne de plus ou moins 5% de celle-ci, avec un risque d'erreur, sachant qu'aucune indication n'est fournie pour la loi suivie par les dépenses. Alors اشنو تيعني بهاد la phrase؟ قال لك ما كايناش حتى شي indication كتقول بلي راه كاين واحد la loi عندنا بالنسبه لهاد les dépenses moyennes، يعني ما غاديش نستعملو هنا la loi normale، ما كاين حتى loi هنا. غنستعملو direct باش نحددو ديك les paramètres t و n، غنستعملو l'inégalité de Binôme Tchebyshev, IBT. دابا la question الاولى: L'étude menée auparavant par le bureau d'études il y a 2 ans et اشنا هو هاد l'étude؟ هاد l'étude كنديرو على la population كامله، يعني la dépense ديال au Maroc en 2017. Alors هاد l'étude elle est exhaustive حيت تيشمل لينا كلشي، يعني une étude exhaustive, une étude complète, oui, un recensement. كاع l'étude اللي كنديرو على la population راه كتسمى اما une étude exhaustive او لا une étude complète او لا un recensement, c'est l'étude sur la population. دابا غنمشيو la question 2: un sondage est défini comme une étude partielle. Oui, علاش une étude partielle؟ حيت كنديرو غير على واحد l'échantillon. Une étude complète, non. Une étude exhaustive, non. Étude exhaustive هو كما ذكرنا قبيله هو l'étude sur la population, étude sur un échantillon. Donc la réponse correcte هي A ou D, une étude sur un échantillon ou une étude partielle. هادو راه sondage. إلا مشينا la question 3: si l'on suppose que la loi suivie par les dépenses mensuelles est inconnue, alors la valeur du t sera déterminée sur la base de quoi? إلا ما عندناش la loi inconnue، ما عندناش، ما كاينش، اشنو غادي نستعملو؟ غادي نستعملو IBT حيت ما كاينش عندنا la loi، يعني باش نلقاو داك ال paramètre t غادي نستعملو اش؟ غادي نستعملو l'inégalité de Binôme Tchebyshev. اذا la réponse correcte, c'est E, l'inégalité de Binôme Tchebyshev. Si l'on suppose que la loi suivie par les dépenses mensuelles est gaussienne, alors la valeur de t sera déterminée sur la base de quoi? Sera déterminée sur la base de la loi, la table de la loi binomiale. لا، قال لك هنا les dépenses mensuelles est gaussienne، يعني محدد ليك la loi. اذا كما ذكرنا في الفيديو اللي قبل ان la loi gaussienne راه هو نيت la loi de place Gauss و la loi normale. Alors la table de la loi normale sont très réduits صحيحه، la table de la loi de place Gauss صحيحه و les autres راه ما صحاحش. La valeur du T qui sera déterminée pour le risque 4% est de l'ordre de quoi? عندنا هنا في كما قلت لكم في l'indication، قال لك ما كاين حتى loi في les dépenses، alors غادي نستعملو direct l'IBT. هاد l'IBT اشنو غادي نلقاو؟ الا عوضنا في l'IBT غادي نلقاو بلي t au carré est égal شحال؟ غادي نلقاوها 1 على 0.04. T au carré هي واحد على le risque. الا بدينا من الاول غادي نلقاوها بلي كتساوي واحد على le risque، و le risque عندنا هنا هو شحال؟ 4%. Alors t au carré غادي نلقاوها هي. 25، هي 25. نمشيو la question 6. La question 6 عندنا هنا في هاد la question 6 عندنا le risque est égal 2%. 2% عاوتاني غادي نعوضو direct، غادي نديرو هي 1 على داك 2%، غادي تعطينا t au carré هي 50، و50 راه كاين عندنا في les choix، عندنا la réponse D. La valeur de t qui sera déterminée par le risque 1% est de l'ordre de quoi؟ عندنا عاوتاني 1%، donc غادي نديرو 1 على 1% هي 100، نفس الحاجه. ولكن في la question 8 و les questions اللي جايين غادي فيه واحد ال piège. اشنا هو ال piège؟ مولفين كنديرو غير t fois sigma x barre est égal à plus ou moins، ولكن دابا قال لك en respectant l'instruction ci-dessus pour la moyenne qui sera observée، يعني خاصنا نريسبكتيو ديك la moyenne. اشنو تيقصد هنا؟ يعني الا درنا ديك l'inégalité اللي بين MTBTF، خاصنا نديرو t fois sigma x barre est égal à plus ou moins ديك القيمه اللي عندنا في plus ou moins، شحال هي؟ 5%، ها هي، ونريسبكتو la moyenne، ونضربوها في la moyenne اللي عندنا 864. Alors شحال غتساوي عندنا؟ غادي نديرو t fois sigma x barre est égal à plus ou moins fois n، غنضربو في ديك la moyenne، وإلا عوضنا plus ou moins هي 5%، غنرفعو داكشي كامل au carré، غادي نلقاو n est égal à t au carré fois sigma x barre au carré على 5% au carré fois m au carré. عندنا t au carré déjà حسبناها، الا كان le risque 4% هي 5، غنضربو في سيغما عندنا 64، ونقسمو على داك plus ou moins au carré fois la moyenne اللي عندنا au carré، غادي تعطينا 54.86 اللي كتقول 55. Donc la réponse الصحيحه هي 55 وهي B. B في الحاله كان le risque 4%. نفس الخاصيه غادي نطبقوها الا كان le risque 2%، غادي نلقاو t au carré est égal 50. غادي نمشيو نعوضو في نفس الخاصيه نيت، عوض 25 دابا غنديرو 50، غادي نضربوها في ديك l'écart type au carré ونقسمو على plus ou moins au carré fois la moyenne au carré، غادي تعطينا 109.73 اللي هي كتقول ل 110. Donc la réponse صحيحه الا كان le risque 2% هي D. La question 10 D. علاش؟ حيت عندنا la question 9 هي D، هي 110. دابا غنمشيو la question 10. La question 10 قال لك عاوتاني le risque 1%، و le risque 1% شحال لقينا؟ لقينا في t au carré، لقينا فيها شحال؟ لقينا فيها 100. غنمشيو نعوضو، غادي نلقاو n est égal شحال؟ 100 عاوتاني، غير t au carré اللي كتغير دابا في 64 au carré، نقسموها على نفس الحاجه، غتعطينا 219.47 اللي هي كتقول ل 220. Donc la réponse الصحيحه هي 220 اللي كاينه في E. E هي الصحيحه.